Tambah-tambah jo ilmu beliau dan diangkat oleh Allah darajatnyo setinggi-tingginyo. Amin ya rabbal alamin. Amin. Astagfirullahaladzim. Man kana akhiru kalam. Nah, bahaso awak je lah, hadis ni, mafhum hadis. Orang yang ada akhir kalam, saat nyawa berpulang, la ilaha illallah, masuk surga. Mambaco tu ah. Tu mambaco. Man dakhala fiha, ah, tu ndak baco lai tu. Urang nan masuak dalam kalimah aman. Ciek mambaco masuak surga. Ciek mambaco masuak ka surga. Ciek masuak dalam kalimah aman dunia akhirat. Sia yang aman? Dicontohkan dek Rajo Rimbo cakap, Nabi Ibrahim aman. Cando apo nak iman dan keyakinan Nabi Ibrahim ni? Dangalah. Allahumma shalli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim. Bada Ibrahim. Ndak Musa lagi. Andaknyo kan Musa, ndak, eh. Ya. Atau Isa, atau Adam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina kama shallaita ala Sayyidina Adam, ndaknyo. Atau Musa, atau Isa. Apo dek itu pun nah. Bada Ibrahim tu pun nah. Sia Ibrahim? Ka jadi contoh. Ni contoh yang paling hebat. Salawatlah ka Nabi Muhammad. Tu aja salawat dia. Kama tu baajaan namo. Tuan Allah ko suko lah diaja-aja nampak. Cari den tu tuan aja. Aja tu lah. Cari dulu lah, mi. Tuan suko bana. Jadi tu manihnyo. Diajaan, aja tu bueknyo. Bueknyo umah Tuhan aja, aja tu ah. Jadi Tuhan ko suko bana diajaan. Kama, kama tu dengan makna aja. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Kama, kama tu maknanyo, "Hei Tuhan, salawatlah kepada Nabi Muhammad." Ajak salawat, ajak salawat angkau ka Nabi Ibrahim. Ajak tu salawat ka Nabi Ibrahim. Kan lah salawat tu lah Nabi Ibrahim. Nah, tu kito kaji. Bara sayangnyo Allah ka Nabi Ibrahim. Di Nabi Ibrahim kan digelarnyo Khalilullah. Sesudah nabi-nabi tu gelar. Adam, Syafiullah Musa, Kalamullah Isa, Ruhullah Ibrahim, Khalilullah Muhammad, Habibullah Edison, Kasimullah. Ha, engkau lah. Edison, Kasim kan, eh? Kasim tu kasihan manusia tu nanti. Awas nanti. Kasiah urang je inyo tu. Kasihan, ha, Edison Kasim tu. Ibrahim Khalil, ha, kecek guru awak. Syekh Haji Muhtaram Kulakuang, diampun Allah dosonyo, pernah ambo mangaji wirid sahari ari Akad, arinyo kena den ni. Ah, makna Khalil tu, Buya. Nyo kato tangan baliau ko, ah. Khalil. Anak Khalil aku, iko nan Khalil. Mana masuaknyo ibu bini kan? Kida masuak ka suak atau suak masuak kida? Samo dak? Khalil namonyo kan. Iko nan dikaji di Ananda Rajo di Rimbo tu, ikonyo intinyo. Kadang-kadang buya-buya ko sakadar nyobuik ajo, raso ndak dapek. Sabuik ya Khalil, ya Khalil, Khalil, tapi raso dapek, raso bakhalil jo Allah. Alah tu. Angku makna Khalil, bersilang-silang maknanyo. Ah, nan ma nan masuak? Kida masuak ka suok atau suok masuak kida? Samo-samo wa huwa ma'akum, aku nan beserta. Tangan suok ambo berserta tangan kida. Boleh dikatokan wa huwa ma'akum. Boleh diterjemahkan dengan iyonyo Allah bersama ka Ibrahim tu, baitu jo Allah. Tu nan kato, tu nan salawat no Allah ka Nabi Ibrahim. Baitu Ibrahim jo Allah. Ikolah nan dikatokan dek Rajo di Rimbo cako, andak dapek disobuk lai, cari jo kapeh sinan lai dek. Ndak cari baju wak sinan lai dek. Ma baju, ma kapeh, ma bonang, ndak inyo. Yo iko barangnyo. Ndak ragu deh. Ya. Ko lah tapanggang urangnyo namonyo. Ko nan tapanggang. Ko nan pambakaran Ibrahim. Ko urang lah tapanggang. Ndak bisa bagoreang dengan sapiku tu ko. Ya. Oh, gilo tuan-tuan. Ambo gilo tahun 79 leh. Ambo tuan-tuan kadang-kadang baru gilo, sombong lo, Pak Den. Aku urang gilo. Awwalu tariqati junun, wa wasatuha funun, wa akhiruha kun fayakun. Awal tarikat tu gilo, yo gilo urang di siko. Pertengahannya fana, la haula wala, dan akhirnya terjadi apa yang diucapkan. Ndak bisa main jo urang sapiku. Jo Ibrahim ceko ko ndak bisa main. Dipermainkanlah dek Rajo Namrud. Ang dipanggang jadi. Urang gilo, eh. Urang gilo diajak bamuak ko, Mek. Ndak kado kato urang Minang. Urang gilo ang ajak bamuak, namonyo. Urang gilo diajak bamuak, gilo. Ang panggang jadi. Ang dirandam jadi. Kok randam ndak baa bia basah. Kok dipanggang bia nak anguih. Dibuang bia nak jauah, digantuang bia nak tinggi. Ndak ado. La khaufun wala yah. Ana auliya ta'ala la khaufun wala yahzanun. Wali Allah tu tidak ada rasa rusuh dan tidak ada rasa takut bagi dia. Urang gilo apo kito kuinyo? Gilo jo Allah. Tandonyo gilo, boncinyo jo tuan-tuan nan banyak. Nampak denyo baralo, Lata, Uzza, ditokoknyo. Dipidana Ibrahim. Pasal 406. Ya. Ah, pidananyo dipanggang ang leh nyo Rajo Namrud. Panggang lah. Panggang, panggang. 10 Asyura dibakar. Dihimpun lah kayu. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum. Bakumpua urang Kota Makkah, buto-buto, buto-buto baiak, lumpuah-lumpuah badukuang baok kayu. Kok lumpuahnyo baok jo kayu sababan. Kok butonyo irik asa jujuang jo kayu. Tu manggang Nabi Ibrahim, 10 Asyura diduik Nabi. Duduak di bawah sitat namo, kok urang Koto Panjang namonyo sitat. Kalau di awak, stapel namonyo kan. Duduak di bawah, bawah godang. Ya, bawah kobo godang tu, apo jadi nak? Ah, jo kojai basentakan basamo-samo. Nah, api itu, falamma tanafuran, di dalam Quran, tatkala tanafurnya api itu, menggelembang tinggi api itu, Ibrahim mulai duduk di ateh bawah, balagak kiro-kiro. Wak duduak tu kok diadok api kan. Itu namonyo angin bertiup ombak bersabung. Tu dikatokan angin bertiup ombak bersabuang, dak ado. Dak tontu ka disobok lai. Api di hadapan kami. Tombak bermain kiri kanan. Nah, aleh. Hei Ibrahim. Nah, kato malaikat. Ndak ibuang jo tubuah ang. Ang dipanggang. Ang dipanggang ni. Anguih ang lai ko. Mintaklah ka kami, nak kami tolong ang. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ompek malaikat ka mambawa ka surugo. Ndak. Den ndak mintak ka kalian den. Tu nan katokan ilmu yakin, ainal yakin, hakul yakin, hatta ta'tiyal yakin. Ako nan dikatokan keyakinan yang bertumpin-tumpin. Yakin nan tak dapek digoyang lai. Mintalah ka Tuhan. Mintalah ka Tuhan. Doa den mintak den. Ya, apokoh Tuhan den tu ndak maliek? Apokoh Tuhan den tu ndak mamandang? Itu nan dikatokan ihsan. Ma huwa ihsan? Malam patang kito kaji. Ihsan an ta'budallaha ka'annaka tara, engkau sambah seolah maliek Allah. Fa in lam takun tarahu, kok ndak sanggup malieknyo, yakin baso awak diliek Allah. Malah, lah jadi deh. Tapi Ibrahim ndak singgo itu doh. Nyo ngato tadi, apokoh Tuhan ndak maliek den? Apokoh Tuhan ndak mamandang den? Apokoh Tuhan ndak mangawasi den? Iyo, Ibrahim, mintaklah kapado. Untuak a den mintak? Mingkek kapado hatta ta'tiyal ya. Untuak a den mintak? Apokoh Tuhan tu ndak jo den? Itu makna wa huwa ma'akum aina ma, itu makna khalil. Ha, apokoh Tuhan ndak jo den? Tu, tu, tu. Tu keyakinan. Suruah mintak, ndak mintak. Tu ado mintak. Nah, suruah mintak, ndak mintak. Ndak. Pokok Tuhan tu ndak jo den. Mintaklah Ibrahim, nah, kepada Allah Ta'ala supaya engkau selamat. Dan, ha, kalau engkau minta, kami selamatkan engkau. Untuk apo den minta? Apokoh Tuhan tu ndak jo den? Ndak ado lai. Hasbi Allah, cukup Allah. Hasbi Rabbi jalalun, laisa fil qalbi cukup Allah sandaran diri. Cukup Allah di hatiku ini. Ndeh. Baitu bona Nabi Ibrahim. Mulailah malayang, ya, dicampakkan inyo, ya, ka dalam api. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sitat. Cium. Tibo di pucuak api, dikejar juo baru dek malaikat nan ompek. Dikejar juo baru. Cut, dibentangkan sayap. Pikialah Ibrahim. Ha. Pikialah Ibrahim. Ah, kato Ibrahim. Kato Ibrahim, "Hai malaikat, kau pandanglah aku, kau tiliklah aku. Runduaklah runduak paku, runduak kasuborang, manyuruak aku, aku manyuruak panantorang. Ilang tubuah ka nyawo, nyawo nak ilang ka roik, roik nak ilang ka Muhammad, Muhammad di dalam zat la ilaha illallah." Ajo lai. Ajo lai malaikat. Iyo tinggi. Sadangkan malaikat ndak tahu kaji wak ko, ketinggian kaji wak ko malaikat ndak tahu doh ko. Nyo nan tahu, sujudlah ka Adam, gitu, sujud. Badai sujud, anu lah, ndak tahu doh. Apa sabab disujudi Adam cako? Apo rasio yang terkandung di diri Adam, sia Adam cako? Adam ka tubuah aku, Muhammad ka nyawa, tubuah aku limbago Adam, nyawa aku limbago Muhammad, hati aku limbago Allah. Terhimpun kato demikian ka dalam kalimah la. Ado. Bui ni lopeh pegangan Jibril tu. Manggigil. Manggigil Ibrahim dalam api ko, dek dingin. Manggigil dek dingin. Manggigil dek dingin. Ya naru kuni bardan wa bardan tu maknanya air es. Air bardan namonyo. Kalau dalam bahasa Arab, bardan tu es. Bardan, es. Aso es. Aso dalam kulkas, di dalam api ko kayaknyo ndak. Di awak nyo ndak dolok lo gadin dari dia. Masuaklah ibu ka dalam kulkas, dolok. Indak, yo? Ndak dolok, yo? Dingin puna, Tuan. Wasalaman, boi sejuklah, Tuan. Dingin indak? Angek indak. Salaman sejukkan, Tuan. Sejuklah Ibrahim selama 40 hari, 40 malam di dalam lautan api. Ini makna Khalilu. Itu makna Khalilu. Jadi, tingkatkanlah kaji kito, ibu-ibu. Ya, awak mulai dari syariat awak berzikir. Zikir syariat, la ilaha illallah. Tu syariat mampaelok tubuah. Tubuah nak elok. Baa awak nak elok tubuah awak ko basyariat, baruduak dan mandi tobat. Di syariat mampaelok tu, tarekat mampaelok hati. Di syariat, tarekat mampaelok hati nak elok batarekat. Cando ati nan elok, indak hasad, indak dongki, indak kusumat, indak lobo, indak tamak, indak riak, indak samaah, indak panjang angan-angan, indak takabur rindu harta dunia, indak sombong. Tu hati yang syariat mampaelok tu, tarekat mampaelok hakikat mampaelok nyawo. Ma nyawo nan elok, nyawo nan pandai mangona, nyawo nan sampai kapado Allah. Tu Ibrahim sampai ka Allah nyawo. Ingin sampai kapado nyawo kapado Allah, yo, bahakikatlah nak sampai awak ka makrifatullah. Di syariat, pegang syariat tubuah nan kasa, tergantung di tubuah nan kasa ko, syahadat, sumbayang, puaso, berzakat, dan naik tu pegang syariat. Pegang tarekat itu, ya, iman, Islam, tauhid, dan makrifat. Jadi, ibu-ibu yang memuliakan, baraja. Sampai di ma awak baraja? Sampai dapek raso jo Allah. Sehinggo, ya, amal ibadat awak itu ndak sio-sio, ndak marugi. Mereka marugi. Sumbayangnyo yang marugi, ibarat sumbayang. Ya. Wah. Innal insana lafi khusrin, cako situ dah. Manusia dalam rugi. Nyo mayang, pi marugi, barugi. Wailul lil musallin, narako wailun bagi urang sumbayang. Allazina hum an salatihim sahun, urang nan lalai dalam sumbayangnyo. No be tu no lah disombah dah. Ke rugi dia. Ya, disuruah ibu-ibu. Ya, baliak ma ibu-ibu? Baliak sawah, sawah sia? Ndak obe rasonyo, Wan. Ndak jo tantu lah. Urang punyo sawah ndak obe, urang manyuruah sumbayang, urang nan manyuruah ka sawah ndak obe, manyuruah sumbayang ndak tantu, nan disombah ndak obe. Ya. Sia urang nan ka magiah pahalo? Kok iyo ibu-ibu maharapkan pahalo? Ya, tapi urang makrifat, urang hakikat, nan sabana-bananyo tidak harap dengan paha, yang diharap rida, ko makna ilahi anta waridhoka matlubi. Jadi, ibu-ibu, awaludin ma'rifatul, awal agamo mangana Allah. Ilmu yang awal tu adalah mangana, ndak pandai mangana Allah, ndak berawal. Alun masuak bilang lai agamo, tuan-tuan, batua? Alun masuak bilang lai. Olah agamo, alun masuak bilang lai. Awal agamo mangana, alun pandai mangana Allah lai. Alun masuak bilang lai. Alun baagamo lai. Awaludin ma'rifatu, awal agamo mangana, baa caro mangana Allah, jo dikana Allah. Dengan mangana di, man arafa nafsahu faqad arafa rabba. Siapo nan mangana diri, mangana akan tu, jua dikana. Awaludin ma'rifatullah, awal agamo mangana, tagantuang mangana Allah kapado mangana diri. Iyo ka mangana Allah, kana diri tu. Tagantuang mangana diri kapado mangosokan zatnyo Allah Ta'ala. Ciek tu no lah ado, ado. Tagantuang mangosokan zat kapado kona jo pangona. Iyo nan mangona nan dikona, wujudnyo banamo, batinnyo banamo Muhammad. Terhimpun kato demikian ka dalam kalimah la. Baa caro mangona Allah Ta'ala, nan dikona nama, kini ibu mangona ndak? Iyo itu nan dikona. Jadi, kalau demikian, lebih dekat Allah dari pandangan mata yang memandang, lebih dekat Allah dari suara yang bicara. Lebih dekat Allah dari suara pendengaran yang mendengar. Karena Sami itu Sami Allah, karena Basir itu Basir, Kalam itu Kalam Allah. Sami, Basir, Kalam, Kudrat, Irodat, Hayat, Ilmu, bihaki ilal. Itulah dikatokan kesimpulan di pura ain sabitah cako. Di dalam pengajian tarikat Syattariyah yang dikembangkan oleh Syekh Sahal dari Timur Tengah. Nan mangona nan dikona nan dek sulik mangomoi demikian. Ado hadis menerangkan. Kuntu kanzan mahfiyan ahbabtu an u'rafa, fa khuliqa khalqa fa arafuni. Ada aku perbendaharaan yang amat tersembunyi, kata Tuhan. Ingin dikenal orang aku, maka aku jadikan satu kejadian, dengan itulah dia mengenal aku. Nah, mangona awak itu, ah. Kini kito ka baraja mangona diri. Awaludin makrifat tu, iyo awak mangona Allah, iyo bamakrifat awak mangona Allah leh. Sia diri awak ka mangaji diri awak leh. Mulai dari ma awak, awak datang dari Allah. Di alam ahud. A namo alam ahud. A nan dikatokan alam ahud, zat samato-mato, lautan diri samato-mato. Nan laisa kamitslihi syai'un, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yakul lahu kufuwan ahad. Ini kuntu kanzan mahfiyan ahbabtu. Ada aku tersembunyi. Ingin dikenal orang aku, fa khuliqa khalqa, dan buek ciek. Dengan itu dia mengenal aku. Ini nan Nur Muhammad. Ini yang Nur Muhammad. Iko yang Nur Muhammad. Tanak nasi rok lado, donga kaji ongkoh ka dado. Nur Muhammad. Kanyao dek awak ka rasio dek Allah. Adam ka tubuah aku. Muhammad ka nyawa aku. Tubuah aku limbago Adam, nyawa aku limbago Muhammad, hati aku limbago la ilaha illallah. Tanazul namonyo. Dari ateh turun ka bawah, la ilaha illallah. Lai ado jawab? Tidak ado leh. Dari bawah turun naiak, la ilaha illallah. Ilang tubuah ka nyawa, nyawa nak ilang ka Muhammad, Muhammad di dalam zat la ilaha illallah. Jadi diri kito ko sia nan sabananyo. Mulai kito mangaji diri. Sia diri kito dari sabananyo. Dibuek dek Allah Ta'ala. Ingin aku dikenal orang, dan jadikan suatu kejadian, dengan itu dia mengenal aku. Nur Muhammad dibuek. Ana min nurillah, ha, tu hadis. Saya dari nur, alam terkembang dari aku. Semua alam semesta dari Nur Muhammad. Alam etonglah. Bumi, alam. Langik, aras, kursi, Lauhil Mahfuz, surga, neraka, malaikat. Selain Allah adalah alam. Selain Allah adalah alam. Nah, kita cari. Fal yanzuril insanu mimma khuliq. Handak bapikia manusia dari sia, dari a ko dibuek. Min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wa tara'ib. Angkau dari aia yang berdompak dari sulbi ayahmu ka tara'ib ibu. Kawin nan dek awak, jo apak awak, berdompaklah aia, tergenanglah awak di rahim bundo. Air. Namonyo aia. Aia, namonyo aia. Ikolah nan dikatokan Nur Muhammad. Maul hayat namonyo, maul hayat namonyo aia. Aianyo, aia itu alam ko ndak? Aia alam ndak? Aia, api, angin, tanah alam ndak? Alam, alam dari Nur Muhammad itu dari Nur Allah. Nah, ni. Tubuah awak taganang. Sebulan air. Berubah darah, berubah daging. Daging, tulang, tulang. 4 bulan 10 hari ditiup roh. Nah, ditiup roh. Namonyo tubuahnyo barasal daripado Nur Muhammad. Nah, 4 bulan 10 hari ditiupkan roh. Ah, ni. Nur Muhammad. Nah, Nur Muhammad inilah ka nyawo dek awak, ka rasio dek awak. Nyawo awak ditiupkan dek Allah Ta'ala, diperintahkan malaikat, antarkan nyawa kepada janin yang nan telah baumua 4 bulan 10, antarkan nyawa si Ul. Antarkan nyawa Yanti. 4 bulan 10 hari tiup roh. Waja'alna sam'a, mandanga awak lai. Wal absara, maliek. Wal afidata, berhati awak lai. Bergeraklah nyawa. Allah, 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 Allah. 4 bulan 10 hari awak lah bergerak. Sabulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan. Ya, 9 bulan gonok bilangan, cupak lah balili, gantang babubuang, parik tibo, janji dilabuah dikarang, bueknyo dengan Allah Ta'ala, ka lahia ka muko bumi. Ul ni, janin, kau ka lahir ka dunia. Namonyo janin ko. Ya, lah 9 bulan lahir ka dunia. Dari alam yang gelap gulita ke alam yang terang benderang, ke alam dunia. Dulunyo awak di dalam genggaman Allah. Di dalam kasih sayang Allah namanya Rahim, tergenggam sampai ke dunia. Awak nangih, awak lopeh dalam pegangan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Wah, awak manangih. Lahia ka dunia. Jadi, lai nampak dek ibu-ibu, sangkarnya nur, buruangnyo nur, sangkar nur, buruangnyo nur, iko nur, bukan aia, bukan api, bukan angin, bukan tanah, Nur Muhammad makironyo, bukan Muhammad, zat Allah makironyo. Bergerak tangan, iyolah bergerak awak tangan kini. Wi, bergerak tangan ayah ni, ha, ko. Iyo tangan ayah yang menggerakkan? Oh, indak. Indak. Salamilah. Tangan tak bergerak kalau tidak adanya nyawa yang menggerakkan. Iyo ndak? Jadi, tangan ayah bergerak dengan adanya nyawa. Iyo nyawa yang menggerakkan. Tidak, yang menggerakkan adalah Muhammad. Kalau ndak ado Muhammad, nak kati dalam, indak juo bergerak do tangan tu. Iyo Muhammad, la haula, Muhammad tidak ado dayo, melainkan dayo dari, la tataharraka syai'un fil ardi illa biiznillah, tidak satu gerak di alam, hanya digerakkan, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang berbuat, Allah yang segalanya. Ya, Allah nan buek dan apo yang kamu buek. Tak bergerak di alam kalau tidak digerakkan di Allah. Jadi, di situ letaknya gerak, Sami, Basir, Kalam Allah, Kudrat Allah, Iradat Allah, Hayat Allah. Lai ado awak lai? Tidak ado. Ikolah makna Khalilul, ikolah makna Khalilullah. Ibrahim tu tak ada, yang ada hanya Adam tidak ada, yang ada hanya, ya, ndak ado. Rajo di Rimbo tidak ada, yang ada hanya, Edison Kasim tidak ada, yang ada hanya, ada hanya. Inilah hakikat tauhid. Inilah yang sebenar tauhid. Awak ciek tu nolah ciek, siriak hukumnyo. Awak ciek tu nolah ciek, tu nolah ciek, awak ciek, siriak juo hukumnyo. Dima ndak ado siriak, bilo ndak ado awak. Wujuduka zambun, ada engkau tu dosa. Itulah ibu-ibu, sambungan, mudah-mudahan pangajian awak ko manambah dek kami nan manyabuik dan manambah kapado ibu-ibu kito nan duduak kini ko. Dan dapek patunjuak juo lah nagari kito andaknyo, dan dapek patunjuak juo anak-anak kito, dan pamili-pamili kito, sanak sudaro kito. Nah, tambah kuaik juo lah kayakinan ko, bari kasihatan kito dek Allah Taala andaknyo. Ancik cabuiknyo kito sabalum ponuah ibadah kito andaknyo. Anciknyo, ancik, yo, sabalun dapek Khalilullah dek kito ndak. Ancik kito barangkek ka hadirat, sabalun dapek Khalilullah dek kito. Berkhalil jo Allah, a makna Khalil, bergondam nak bahaso awak. A makna Khalil, bergondam insan sato nyawo, nyawo sato tubuah, tubuah sato mangona, mangona sato Allah. Liput sakalian alam, ponuah sakalian diri aku sandirinyo, dan Allah samato-mato. Ndak lai sih. Innalillahi wa inna ilaihi, sampuno innalillahi wa inna ilaihi. Ya, Sami Allah, Basir Allah, Kalam Allah, Qudratullah, Iradatullah, Hayatullah, Ilmu Allah, bihaqi ila. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duduk.